Bang Jago. Wow, lihat teman-teman. Widih, ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, sepertinya ini semua keren-keren. Wow, lumpurnya tebal sekali nih. Oke, kita kumpulkan semuanya ke dalam keranjang ya. Widih, lihat ini. Wow, seperti motor balap. Wadidaw. Wih, apa ini? Beroda 4? Widih, ada yang beroda 3 nih. Wow, yang ini beroda 6. Oke, kita kumpulin semuanya ya. Ada yang berantai nih. Lalu nanti kita cari air bersih agar kita tahu ini mainan apa saja. Wadidaw, lihat ada mainan karakter juga nih. Widih, ada yang bulat-bulat. Apa ini? Wadidaw, kotor berlumpur. Lihat, ini seperti senjata. Wadidaw, widih. Wah, ini yang terakhir. Oke, semua mainan kotor berlumpur sudah kita kumpulkan dalam keranjang. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wadidaw, udah ketemu nih air bersihnya teman-teman. Widih, segar sekali. Oke, kita mulai bersihkan ya. Wow, ini apa ya? Widih, seperti hewan. Hewan apa ini? Wehehe, ini hewan harimau. Izinkan untuk bermain. Iya, alright. Ayo. Nah, Mau. tapi dari tahap seperti itu, Wadidaw, wih, keren ya. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, yang ini panjang sekali. Wih, kendaraan apa ini ya? Wehehe, lihat, ada truk kontainer. Wow, keren. Wih, sekarang yang ini teman-teman, apa ini ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ada dump truk. Wih, keren ya. Oke, selanjutnya yang mana nih? Wow, yang ini deh. Widih, kekar berotot. Wow, apa ini teman-teman? Wehehe, lihat, ada tungtung sahur. tung sahur, tung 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 sahur, tung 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 sahur, tung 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 tung. Wow, keren ya. Wih, selanjutnya yang ini. Apa ini ya? Sudah bersih. Ada kepala lokomotif. Wow, keren. Wih, selanjutnya yang ini teman-teman. Apa ini? Wadidaw, ini school bus. Wih, keren ya. Oke, selanjutnya yang ini apa ya? Kita bersihkan. Wehehe, lihat, ada tank militer. Wow, keren ya. Wih, masih banyak lagi nih. Wow, ini senjata apa teman-teman? Kita bersihkan. Wadidaw, ada palu Thor. Wih, keren. Wah, selanjutnya yang ini apa ya? Wehehe, lihat, ini truk towing. Wow, keren. Wah, sekarang yang ini teman-teman, apa ini? Ada hewan sapi. Wow, lucu ya. Widih, sekarang yang ini teman-teman, apa ini ya?
Wadidaw, ada truk tangki. Wih, keren. Wow, sekarang yang ini, wow, dia berantai. Apa ini ya? Weh, lihat, ada beko ekskavator. Dame un qué, un qué, un qué. Wow, keren. Wih, sekarang yang ini teman-teman. Wow, apa ini ya? Wih, seperti motor. Kita bersihkan. Sudah bersih. Ada motor balap. For the first time in quite some time, Duan Mia could be crowned MotoGP World Champion right here. Wow, keren. Wih, apa ini bulat-bulat? Kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, ini mainan setir-setiran. Wow, keren. Kita lanjut lagi. Wow, sekarang yang ini apa ya? Weh, lihat, ada mobil dump truk. Wow, kerennya. Wih, sekarang yang ini apa ya? Wadidaw, ini truk molen. Wow, keren. Wih, sekarang yang ini teman-teman. Wadidaw, ini bajai. Bajai India. Wow, keren sekali. Ini yang terakhir. Apa ya? Wih, kotor berlumpur. Wadidaw, ini mainan tembak-tembakan. Semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Sampai jumpa lagi ya.